Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ, mơi dŏ anih ta ƀôn kơbơi, kiăng ră ruai mơta kơ ană ƀôn sang, hăng tơlơi mơthưr, grăp hrơi mông, ană čư̆ čan tơdŭ čang rơmang, kơ tơlơi ră ruai, laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă mă ră anai. Yua anŭn kơ tơlơi anai mrô sa kơmơi kiăng yơr dlê kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, lu anih, lu kwar, lui abih sang anŏ, lui abih đang hma, đuaĭ mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Yua anŭn mă bruă Bình Dương, Đồng Nai yua hơget lĕ. Ta ƀuh hŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ƀu ƀuh ôh ră tơ rơnŭk anai lĕ, ană ƀôn sang ta kơ anai. Nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, lui đa lui ung, đa lui mô̆, đa lui rơkơi, đa lĕ ƀu kiăng mă bruă ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi anŭn, ƀu đĭ pơyar ôh, yua đa đom kơ phơ̆n Yuan lu đơi. Laih dơ̆ng, đa lĕ lui hĭ rơkơi ñu lĕ, gir mă bruă kơ Yuan, đa lĕ lui bơnai, đa pơlŭ dŏ ung mô̆ mơkăn, hiư̆m pă tơlơi anai, ih pơmĭn lăng tơlơi ñu. Snăn kâo čang laĭ kơ tơlơi duăm ta, ta sa sa, đuaĭ nao mă bruă công ty. Kơ yua dah anŭn công ty đưm đă ră hlâo amĭ ama ta ƀu tŭ ngă công ty ôh. Tal dua hlăm tơlơi tloh čang. Tơlơi dưi ung lui mô̆ anŭn tơlơi dŏ ung mô̆ pô mơkăn anŭn. Tơlơi lĕ adai anŭn. Tal sa anŭn, Yuan pia anŭn trời sinh voi sinh cỏ. Aê Diê ñu hrih, ñu pia êman lĕ rơ̆k, có nghĩa là Aê Diê hrih lŏn, hrih mơnuih drei. Riêng về lŏn anăk Đêga drei lĕ mă tỉnh Tây Nguyên anŭn pih bai. Tơdah anăk Đêga drei ƀu hmâo ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mŭt. Ƀu hmâo ôh kơnuk kơna Cộng sản blah wang, ƀu hmâo ôh kơnuk kơna Cộng sản mă lŏn čuah anăk Đêga drei pih peng. Msĕ si kơnuk kơna Cộng sản msĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn ñu lăng ngăn drăp arăng msĕ si ñu lĕ một ñu pia anŭn lợi phẩm. Msĕ si ngăn. Ñu čang chiếm một lợi phẩm, ñu vạch một kế hoạch, lu kế hoạch. Lĕ wĭt lĕ nao, tơ djŏ mơ̆ tơ anŏ ƀôn iăm ta, hrơi 11 mlan 4. Ñu tŏ ƀơi ea ƀâo mngơi, ea ƀâo brŭ. Čang brơi anŭn, ñu pia ô nhiễm môi trường, čang brơi anăk Đêga drei ƀôn iăm ta anŭn đuaĭ, ñu čang mă lŏn. Ñu pia anŭn hơđăp laih, sô laih, ñu jên mă chuyện cũ laih anŭn, ñu cưỡng chế anŭn. Hơđăp laih. Laih ñu vạch kế hoạch lu mta ñu xây dựng công ty, công nghiệp mơ̆ dah anŭn doanh nghiệp anai, doanh nghiệp dih. Ñu mă čih čang lŏn ala drei. Drei ƀu brơi ñu ôh anŭn, ñu thu. Laih anŭn drei ƀu brơi ôh anŭn, drei, ñu pia cưỡng chế, có nghĩa là ñu dùng vũ lực. Sẵn sàng dùng vũ lực, ñu msĕ si čăm ping thai kơnua, msĕ si ƀôn iăm ta. Drei kơdơ̆ng anŭn, ñu čăm drei, ñu mă drei, ñu pia chỉ chống người thi hành công vụ. Ƀơi drei đuaĭ anŭn, drei luč lŏn. Ñu Yuan pia anŭn bỏ của chạy lấy người ấy chứ. Anŭn tơlơi anŭn drei ƀuh ñu vạch kế hoạch msĕ si ñu pia đường Hồ Chí Minh ñu pia anŭn. Ñu pia anŭn giải phóng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông ñu pia giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Dŭm. Drei lĕ wĭt lĕ nao ñu 1 kilômet ñu anŭn truh kơ 39,6 kilômet, tương đương gần 40 kilômet. Chiều dài anŭn. Chiều rộng anŭn 12 mét. Laih anŭn ƀơi anŭn biết bao nhiêu diện tích ñu pia anŭn cây trồng vật nuôi dŏ ƀôn sang. Ƀu mă. Laih ñu thu hồi jih. Ñu mă jih, cưỡng chế jih, ƀôn sang drei ƀu hmâo bruă mă ôh. Ñu mă. Msĕ si riêng kâo anai lăm ha kâo ƀu plơi pla tin kâo lĕ anŭn dư sức tuang ƀu mă nŭk anăk đe đet mơ̆n. Anai hĭn anăk prŏng laih. Laih anŭn lŏn ƀu hmâo lŏn ôh. Ƀu mă. Snăn drei ƀu hmâo lŏn ngă lah, ƀu ƀuh kơ lĕ mă bruă công ty dih. Bình Dương Đồng Nai. Mă bruă Bình Dương kơ Đồng Nai tơ ñu ngă khŏ jĕ mơ̆ ñu ngă. Ñu ngă hrăm ar Yuan ƀe đi lên đi xuống, đi lên đi xuống. Ngă kơ drei. Laih anŭn anai sĭt ngă. Drei ƀuh anŭn đóng trọ, phă prăk trọ anai dih lŏ. Laih anŭn đa công ty Trung Quốc, đa công ty dih ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, si, Yuan pia anŭn, ñu pia thất bại anŭn, sụp đổ anŭn. Lu mơ̆ng mă bruă. Anŭn snăn. Kâo tơlơi tal dua, pơ tơlơi kơ lui hĭ ung anai dŏ ung mơkăn. Lui hĭ mô̆ anai dŏ mơkăn, tơlơi anŭn tơlơi tloh hrip ta đôč. Tơlơi anŭn sĭt ngă tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn msĕ si drei ƀuh mrâo anai msĕ si kâo ƀuh hmâo rup msĕ si rup sa čô mơnuih kâo đăng TikTok mơ̆n tih anŭn. Ñu lĕ anŭn anăk Đêga drei khủng bố, êlâo tal êlâo, tal êlâo anŭn khủng bố kơtang tĭt ñu lĕ. Thŭn 1975. Anai khủng bố anai msĕ si hrơi 11 mlan 6 dih. Djŏ khủng bố ôh ayŏng adơi. Tơlơi anŭn Yuan pia tức nước vỡ bờ, tơlơi arăng tơjuă tơlơi anŭn sat. Anŭn ñu êlâo. Êlâo. Êlâo anŭn ñu. Tơ phung ñu, kơ phung ñu. Phung Rơmah anai kâo, Rơmah Êlâo. Rơmah Êlâo anai mơ̆ pô mơit kâo anai. Kâo anai. Anai pô mơit kâo anai. Ñu anŭn ñu lĕ huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Anăn ñu Rơmah Lao, thŭn keng ñu lĕ 2004. Sơdai bruă anai lĕ dih. Snăn ayŏng adơi, drei ƀuh. Hlăm anai tơ rup ñu, kơ mă rup ñu, lăng rup ñu. Brơi ayŏng adơi ƀuh rup ñu. Tơdah kâo suă lĕ kâo ƀu djă djă rup. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh ñu pơhiăp anŭn, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu? Tơlơi pơmĭn ñu, ñu hmâo amĭ ama mơ̆ hă? Ñu anai. Tơlơi ñu, tơlơi kơčoh, kơčoh mă ai kơčoh. Kâo lĕ mơnê mluk kơ dŏ lĕ anai. Ñu, mơnê thâo sang mơ̆ dŏ ôh lĕ, lĕ kơčoh lĕ ăn mặc ƀơ̆ng ƀŭk anai. Ñu mơ̆ mơ̆ ôh. Anai, snăn. Tơ ƀuh anŭn tơlơi lĕ anŭn Việt Nam anŭn tơlơi kơ tluh hrip anŭn. Tơlơi snei, kơnuk kơna cộng sản ñu rông. Kơnuk kơna cộng sản ñu, ñu pia khích lệ. Ñu brơi anŭn, brơi anŭn, kơdram hlăm tơlơi ƀơ̆ng huă, kơdram hlăm tơlơi ăn chơi, bơi chơi bời anŭn, čang brơi brơi wơr. Čih, čang tơlơi brơi mơdơr ôh lŏn amĭ ama tơlơi lu gru ama gru amĭ tơlơi. Anŭn ñu ngă. Snăn ƀôn sang tơlơi anai lu pô lĕ hăng tơlơi, ñu pia anai nao Bình Dương, Đồng Nai, lui ung lui mô̆, kơ yua dah tơlơi hưp ham. Kơ yua dah anŭn ñu pia anŭn, ñu pia quyền lực kơnuk kơna cộng sản anai ñu, ñu pia ñu tác động tơlơi. Ñu đánh tăng lý bằng tư tưởng tơlơi, tơlơi lĕ tơlơi plư. Kiăng tơ ih lĕ anŭn mơ̆ anai anŭn chiến lược, chiến lược cộng sản anai. Ñu kiăng pơrai ană ƀôn sang ta, kiăng pơrai ană ƀôn sang, ană ƀiă ta, kơnung djuai ta, amĭ ama, lĕ tơ̆ng kơi mô̆, ană amĭ, ană ƀiă ih. Ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn kah. Ƀôdah ñu pơlui. Đa dŏ Yuan, đa dŏ, anŭn dŏ kơ Yuan, đa dŏ bơnai Yuan, ƀôdah khi tih hiư̆m pă. Ană ƀiă ñu anŭn tăm yơh, ngă khua, ngă prŏng, lĕ tơ̆ng mơ̆ ñu yap mơnuih jing người dân bản địa mơ̆ ngă, anai yơh. Kâo ƀuh tơ anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anai, anai lĕ ñu pia anŭn, phung suang Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Si ngă tơlơi ñu brơi suang. Kơdrăp anăk Đêga drei. Ƀiădah anŭn dưới sự lãnh đạo của ñu. Ñu čang brơi ngă anai anŭn, čang brơi ñu pia anŭn si mê, ñu msĕ si ñu pia anŭn, ñu đánh vào tư tưởng drei anŭn čang brơi drei hơdơr ôh lŏn ala drei. Lĕ ngôi, ñu pia, nguồn cội drei. Phŭn than drei lĕ, phong tục tập quán drei. Phong tục tập quán drei mơ̆, kơdŏt kơ, ñu pia ñai mô̆ anŭn ñu lĕ kơ ñu. Sĭt ñu lĕ ñu hưn ƀă tơ quốc tế ñu lĕ ƀuh mơ̆. Mơi tạo điều kiện brơi mơi mơ̆ wơr ôh tơlơi phong tục tập quán ñu. Yua ñu quyền lực. Ñu či mơ̆ng. Pơ tơdah kơ pah pah ƀiă. Ñu lĕ quyền lực kơ ñu mơ̆ tơ ñu anai, pơ ñu brơi arăng tia phong tục hlơi anai, hiư̆m pă ñu lĕ kơ ñu. Ñu lĕ anŭn phong tục Jrai mơ̆n. Pơ tơdah Jrai, pơ anai Jrai anŭn, pơ ñu jing người dân bản địa anŭn, jing anŭn, anŭn yơh. Yua anŭn ñu ƀuh ñăn ôh mơ̆, anŭn, ñu ƀuh ñăn ôh mơ̆. Hăng pô anai hăng čai anai, hăng quốc tế ñu ka ñăn mơ̆n. Pô tơdah ñu ƀuh ñăn sa rai tơi anŭn, pơpă ñu anai, pơ arăng tia nguồn gốc ñu, mơ̆ tơ ñu tui ñu nguồn, mơ̆ng pă ñu, ñu nguồn, dòng dõi ñu mơ̆ng ƀai arăng tơña ƀuh kơ ñu. Anŭn yơh, hlơi trŭn lĕ ƀai lŏn ala tơ hlâo. Yuan lĕ anŭn mơ̆ pô lĕ anŭn rõ ràng lĕ anăk Đêga drei, lŏn Đêga drei, phong tục kơdrăp anăk Đêga drei. Kơ yua dah Đêga drei ƀơi Mi anŭn, ñu pia anŭn msĕ si anŭn mơ̆ mơ̆ khŏk ƀăng arăng mơ̆ nô kiên, ôh kiên ka ôh anŭn. Si, kơnơ̆ng quốc tế ngă anŭn, quốc tế bruă ñu hă. Yua lah. Quốc tế kơnơ̆ng ñu pia anŭn tơnŏk mơ̆ hlơr ƀiă tơnŏk arăng ngă sat ƀiă anŭn, ñu nao ñu pia anŭn, Yuan pia tổng quan đôč. Ñu nao ƀă khă khă đôč leh, ñu wĭt leh. Ăt leh wĭt leh. Sĕ či mơ̆ kleh pô anai kơ anŭn khă đôč. Kơ anŭn bruă ih, ƀuh mơ̆n kra jing. Mơ̆ kra bruă ih, bruă ih. Bruă ih tơ mơ̆ ih hăng kâo. Ƀôdah mơ̆ Mi tơ Đêga tơ mơ̆ giáo sư tiến sĩ kơ mơ̆ ƀă. Mơ̆ lĕ mục sư, mơ̆ mục sư. Ƀĕ mục sư mơ̆ đoàn kết ôh lă pă. Lu mục sư tơ tih. Djŏp mŭt sa čŏng tơ ƀôn ôh. Nhưng mà ƀŭk kơ ñu nao, nao plam dê, arăng nao hĕk, nao hrăm, nao kơ kiến thức arăng, nao hrăm, nao kơ bruă kơ nao arăng nao plam dê, nao hŏk tă, nao, ñu pia nao bruă, nao bruă Đêga. Bruă Đêga plam dê. Ui, mĭ ah. Ƀơ̆ng ôh. Sĕ si arăng hrăm pơ Thái anai nè. Hrăm tơlơi Thái anai, hrăm tơlơi Anh. Đó là tương lai. Tương lai anŭn yơh. Yua anai nè, hrăm pơ Thái anai nè. Tơt anai kơ, tơt anai mă phô hô yơh. Anŭn rơpa anŭn, mơ̆ anŭn hrăm ôh anŭn. Sĕ si anŭn, tơlơi rơpa anŭn, hrơi đa jŏng dê hrơi lĕ sĕ lĕ anai. Hrơi mơ̆ mơ̆ čang nao Mi ôh, čang krŭ. Mi. Hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ ƀu kiăng nao pơ Mi, kiăng krŭ, hiư̆m pă tơlơi krŭ, ih ƀu blang brơi kâo ka thâo tơlơi anai. Anai, ñu mơ̆ dua tlâo vấn đề, vấn đề tal sa anŭn vấn đề anăk Đêga drei. Tơlơi kơ Yuan plư plač tơ̆ng dar mă lŏn ala drei mơ̆ng ngă mă bruă ôh. Tơlơi anai mă bruă miền Dương. Tal dua anŭn, tơlơi kơ đa pia dŏ mơ̆ anai lui mơ̆ dih. Tal tlâo ñu pia anŭn tơlơi kơ jŏng dê hrơi pơ Thái anai lĕ čơlĕ mơ̆ čang nao Mi, čang kơ, čang krŭ. Krŭ. Anŭn ta thâo kơ, ñu pia văn phòng, ñu pia ti Thái Lan, ñu pia lĕ anŭn, UN tơ anai anŭn. Ñu ngă về nhân đạo. Hlơi pô tơjuă ngă sat chính thức. Ñu ngă nhân đạo ñu ba anŏ kơ mơkăn čang mơ̆ sự tự do, čang mơ̆ đoàn tụ gia đình ấm áp. Brơi mơ̆ sự tự do. Djŏ lŏn čar ta anai. Tơdah čang lŏn čar, ñu tổ chức kơ Mi sĕ si ƀing Ih Duen tổ chức tih. Anŭn yơh. Anŭn kơ tơ anai sĕ si ta ngă anai tăng quan anai ta lên án thôi. Sĭ thâo krŭ ƀơi anai. Ti lŏn krŭ, lŏn prăk ih. Djŏ krŭ, thâo krŭ văn phòng ih. Ta ngă anai sĕ si ta ngă anai čang lĕ lĕ pia lên án anai. Lên án. Tŏ jak kơnuk kơna cộng sản đôč. Blŭ anai anŭn čang brơi ayŏng adơi ƀuh. Đôč. Kiăng quốc tế thâo anai yơh. Quốc tế thâo đôč, ayŏng adơi ta ƀuh đôč. Čang ta krŭ anŭn mơ̆ tổ chức ta anai anŭn. Hmâo tổ chức. Či ta hmâo tổ chức tơ ih hmâo prăk, hmâo prăk ih hmâo văn phòng anai yap tổ chức anŭn. Sa dua anŭn drơi ƀu hợp pháp ôh. Ta ƀu hmâo hră mơar ôh mơnuih tị nạn, či thâo ngă prăk. Anŭn ñu lĕ hrơi krŭ. Anŭn mơ̆ brơi mơ̆ dih ayŏng adơi mơ̆ kơ nao ƀu sui či mơ̆ dih anŭn lĕ. Čan Mi, lĕ luar, luar kơ lĕ. Arăng mă bruă nhân đạo. Ih mơ̆ mă čan Mi, anai čan gửi hồ sơ ih. Anai čan đai tranh đấu mă. Čih čang tơlơi đuaĭ anŭn tơlơi hlâo. Čang tuah tơlơi ngê, dŏ tơlơi čar Việt Nam tơjuă ngă sat kơnuk kơna cộng sản ñu pia. Yua anŭn arăng mơ̆ một văn phòng, tơ anai văn phòng ñu pia anai anŭn, nhân đạo. Giải cứu chúng ta về sự đàn áp, về chính trị, về tôn giáo, về đất đai. Ta nao ƀơi ta hlâo dih anŭn, arăng čang brơi ta một sự tự do. Xin tự do, tự do, ta hơdip, để ta dưới sự lãnh đạo arăng. Anŭn ngă ƀơ̆ng huă anai dih ñu tự do. Còn là nước thứ ba ñu pia nước Mỹ thôi, còn người ngoài nước, ngoài ra kơ thâo. Sĕ si tơdah drơi čang mơ̆ tổ chức, drơi ngă tổ chức drơi. Mi tơdah drơi dưi. Mơ̆ quyền lực dưi prăk piăng dưi, drơi tŏ jak tŏ kă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, lĕ tŏ ta, Mi ñu sa ru drơi. Sĕ si drơi, ƀu tŭm hră ai dih anai, drơi khŏk kơ, arăng kơ khŏk ƀăng drơi ƀu khŏk, sĕ dơ̆ng thŏng kra. Anŭn ñu kơ, ñu kra, ñu pia anŭn tổng quát, tổng quan đôč. Ok, bơni, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai ka ƀu tŭm nŭ mơ̆ hlâo abih mông laih, mơ̆ mơnit mông, mơ̆ mơđung lu hloh dơ̆ng kơ ană ƀôn sang kơsem lăng grăp hrơi mông. Bơni abih bang.